Ko e angavaivai te ne tataki ʻi he meʻa ʻolungofua. ʻIo, ko e angavaivai te ne ako ki ai hono hala ʻoʻona. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu kiate koe. Fakaʻapaʻapangofua e ngaahi meʻa kotoa pē. Ka mau lōnuku ʻi ho Saione, fakataha mo Mafua, kae ʻumaʻā e fānau fofoʻanga, ke mau fakaʻilonga ʻa e taʻu lōloa ʻo e fononga naʻe fai, taʻu 40 ko ē. Fakafetaʻi ʻoku mau kei aʻu mai. ʻOtua, mau hanga atu ki he ʻAfiona. Tāpuaki faka-ʻĒlone mai ʻa e fānau ni. Ke tāpuaki mai ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Ke fakaulo mai ʻe Sihova hono fofonga. Ke ne hanga ʻi fofonga mai ʻo tuku ʻa e melino ʻi honau ngaahi loto. ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻo e lotu fakamanatu taʻu 40 fofonga. Ko hono 157 e himi. Mālō. Tau iva. Sihova Sāpaoti ē, hau e kapa. ʻIo. Ko ho taloni ʻoku tuʻu he taʻu kakapa. ʻIo. Ko e pau kau ko e ʻāngelo he hiva taʻemotuʻa. Fakamālō ko atu ki he Tupou. ʻEiki pea mo ʻitāniti. Mau fakatātā mai e malumalu ʻo e fale ko eni. Saione ʻoku malanga ai hoʻo folofola. Koeʻuhi ke fai homau ngafa fatongia kiate koe. ʻIkai ke tuku ʻemau viki mo sani. ʻA e ʻOtua taʻehāmai ko e ʻAfiona. ʻOtua naʻe tau ki ai ʻemau ngaahi tamai muʻa. Tau ki ai ʻa ʻĒpalahame, ʻAisake mo Sēkope. Pea ʻoku laulau toʻutangata. Pea ʻoku ongoongoa. Pea ʻoku tuʻuloa ʻo lauikuonga mo lauikuonga ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha te kakakuonga mo e ʻAfiona. Ka ʻoku mau mata toufeiva he efiafi koloa ko eni. Koeʻuhi ko e teu tangata ʻa e ʻAfiona. ʻAho ni naʻe fai hono tukulaumeʻa. Pea ʻoku mau mamata ai ki he ngāue ʻa e ʻAfiona ʻoku hā ʻi homau lotolotonga. Naʻe fai hono teu ʻe he tangata. Ka ko e fakahoko he efiafi ni, fakahoko ʻe he ʻAfiona. ʻOku loto atu ʻOtua, ʻikai ai ha meʻa ia ʻe puli feʻunga kiate koe. Taʻu eni ʻe 40 ʻo e kalapu ko eni, ko e fōfōʻanga, ko e fakatahatahaʻanga, ko e akoʻanga, ko e faʻifaʻitakiʻanga, ko e sīpingaʻanga ʻo ha lelei ʻa ho kakai ʻi māmani. Mau molomolo muivai ai he kau holomua. Mau mata toufeiva ai he ngaahi potungāue, ʻa e ngaahi tauhi vahaʻa, ʻa e mamahi meʻa homau fonua. Ko ia ai ʻoku mau fakamālō atu ʻa ʻemau lave monūʻia he efiafi ko eni. Ope mai ho ʻofa, ʻo mau lave ai pea mau fakakoloa ai ʻa e fōfoʻanga. ʻI ai ʻemau ngaahi holomua kuo nau tō mohe. Pea ngaahi ʻemau fononga. ʻOku ʻave ʻa e taha, kae tuku ʻa e taha. Fakafetaʻi homau laumālie ʻi he ngaahi taʻu kotoa. Ko e meʻa ʻoku ʻi māmani. ʻOku ʻi ho kakai. Pea ʻoku mau fakamālō atu ai ʻa e fakakoloa. ʻO lave ai, mau lotu mo hūfia ko e tangata vingi ai moʻunga. Ko e tangata ko e meʻa vaivai, ko hono tupuʻanga ko e kelekele. Ka ko e Laumālie ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻiate ia, ko e fakakoloa ʻa e ʻAfiona. Mau lotu atu ke fakalaumālie pē kātoa ʻene moʻui. Fakalelei pē ʻa Loteau, Mafua mo Haʻa Napule. Pehē ki he Palesiteni, kae ʻumaʻā haʻa faifekau. Fakafofonga e ngaahi puleʻanga mau heni. Lelei pē Stafford, kae ʻumaʻā e fakafofonga ko eni homau fonua. Mau polepole ai, mau laukau atu. Koeʻuhi pē ko ʻemau fakataha ʻi ho lotu lelei he efiafi ni. Fakatahatahaʻi kimautolu. Fai mo mau alea ʻi he laiki hako olo. Ko ʻemau fakataha ke fakamonūʻia ʻa e tukulaumeʻa kuo fai ʻe he holomua. Mau lave ai kimautolu, kāinga ʻo e fonua. Ko ia mau lotu mo hūfia atu ʻa e fānau. Kau hiva, ʻo meʻa leʻo ʻoku lelei. He ko e leʻo ia ʻoku talanoa ki ai e folofola. ʻO ho puleʻanga masani. Ko e hiva pē mo e haleluia. Haleluia ki he langi taupotu. Ko e melino ʻoku ʻi māmani. Kau mai he tofo ʻa e koloa ʻo e kalapu he efiafi ko eni. ʻE fakalaumālie e Palesiteni, kae ʻumaʻā haʻa faifekau. Kātoa e kau fofoʻanga, tapa kotoa Nuʻusila ni, mou fakatātā mai. Ko e manatu pē, ko e heni, kau loea. Naʻe honi mo e kau tangata naʻa nau holomua hono ngāue ʻo e kalapu ni. Mau lotu mo hūfia atu kinautolu. Mau hūfia atu e ngaahi hoa mo e fānau. Poupou mai ʻa e ʻAfiona ha meʻa lelei ʻo ʻemau fakapae ʻa e fonua ko eni. Tō ke loloto ʻiate kimautolu e mahino pea mo e ʻilo. Ko e maʻu kia Sihova ko e poto ia. Ko e afe mei he kovi ko e ʻilo ia. ʻIkai ha meʻa ʻe fai ai ha viki mo ha tani. Ko e tekaki pē ʻa ʻemau ngaahi meʻa kotoa ke haʻu hono mamafa, ka mau ʻoku hono mama. Kau mai ʻa e polokalama ʻa e efiafi ni. Kau mai mo e kona. Tapu kotoa ʻemau lotu kae ke aʻusia. Fakalotu mai pē ʻa langi na. Ko e kole ngaahi meʻa kotoa pē ko Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lēsoni ngāueʻanga ʻo e ʻaho fakamanatu ni. Toʻo ia mei he Saame 25 ʻi he Saame, veesi 1 ki hono 10. ʻA ia ʻoku pehē hono lau: ʻE Sihova, ʻoku ou hiki hake hoku laumālie kiate koe. ʻE hoku ʻOtua, ʻoku ou falala kiate koe. ʻOua naʻa ke tuku au ke u mā, pea ʻoua naʻa ke fiefia hoku ngaahi fili ʻiate au. ʻIo, ke ʻoua naʻa mā ha tokotaha ʻoku tatali kiate koe. Tuku ke mā kinautolu ʻoku fai angahala, ko e pauʻu pē. Fakahā kiate au, ʻe Sihova, ho ngaahi hala. Ako kiate au ho ngaahi hāʻeleʻanga. Tataki au ʻi hoʻo moʻoni, mo akonakiʻi au. He ko koe ko e ʻOtua ʻo ʻeku moʻui. ʻOku ou tatali kiate koe ʻi he ʻaho kotoa. ʻE Sihova, ke ke manatu ki hoʻo ngaahi ʻaloʻofa mo hoʻo ʻofa maʻataʻatā pē. He kuo talu mei muʻa ia. ʻOua naʻa ke manatuʻi ʻa e ngaahi angahala ʻi heʻeku kei siʻi. mo ʻeku ngaahi talangataʻa. Ka ke manatu kiate au, ʻe Sihova, ʻo fakatatau ki hoʻo ngaahi ʻaloʻofa, koeʻuhi ko hoʻo angalelei. ʻOku angalelei mo angatonu ʻa Sihova, ko ia te ne akonakiʻi ai ʻa e kau angahala ʻi he hala. Te ne tataki ʻa e angamalū ʻi he fakamaau, te ne ako hono hala ki he angavaivai. Ko e ngaahi hala kotoa pē ʻo Sihova, ko e ʻaloʻofa mo e moʻoni kiate kimautolu ʻoku tauhi ʻene fuakava mo ʻene ngaahi fakamoʻoni. Ngataʻanga ʻo e ʻOlo Tesitone, ngataʻanga ʻo e fakamanatu. Fakakakato atu pē ko e meʻa ko eni. Ko ia ko tau. Mālō. Kosipeli ʻo e ʻaho ni, ko ia mei he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ʻe Maʻake. 1 ʻo e vahe, te ma kamata lau atu ia pē mei he 9 ʻo e veesi, ʻo tuku ki hono 15. Maʻake vahe 1, veesi 9 ki he 15. Pea naʻe hoko ʻi he kuonga ko ia ʻa e haʻu ʻa Sīsū mei Nāsaleti ʻi Kāleli, ʻo ne papitaiso ia ʻia Sione ʻi Soatani. Pea ʻi heʻene ʻalu hake leva mei he vai, naʻa ne vakai kuo mahae ange ʻa e langi, pea ʻalu hifo kiate ia ʻa e Laumālie ʻi he tatau ʻo ha lupe. Pea naʻe ʻi ai ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Ko hoku ʻAlo pele koe, ko koe kuo u hōifua ai. Pea fakapuna leva ia ʻe he Laumālie ki he toafa. Naʻa ne ʻi he toafa ʻo ʻaho ʻe 40. Ke fai hono ʻahiʻahi ʻe Sētane. Pea naʻa ne ʻi he fakamanu taimao. Naʻa ne tauhi kiate ia ʻa e kau ʻāngelo. Pea hili e tuku ʻo Sione ki he pilīsone, naʻa ne ʻalu ʻa Sīsū ki Kāleli ke malangaʻaki ʻa e kosipeli ʻa e ʻOtua ʻo pehē, Kuo kakato hoku taimi, pea kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, mou fakatomala ʻo tui ki he kosipeli. Ko e ngataʻanga ia ʻo e kosipeli. ʻĒmeni. Kau eni ʻa e momeniti maʻu ʻe maʻu pito. Mālō. ʻAupito. Fai ha lotu fakatapui. Ngaahi laumālie. ʻOku nau piki atu. Kole pē ki he punake ke hua mai veesi pē taha. 540. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ʻi tafea. Ko e ivi. Mau lotu. Mau lotu fakafetaʻi moʻoni. Koeʻuhi pē ko kinautolu kotoa kuo nau siʻi mālōlō. Nau hiki atu mei taimi ki ʻitāniti. ʻI he tui ko Kalaisi ʻa honau Huhuʻi. ʻE Tamai, ʻoku mau momoi atu kinautolu ʻi he ʻAfiona. Ke ke fakanonga mo fakafiemālieʻi kinautolu ʻoku tengihia mo māmani. Koeʻuhi ko e mālōlō ʻonau ngaahi taha mei he moʻui. Fakanonga kinautolu ʻaki hoʻo melino lolotonga e ngaahi houa fai. taʻengata ʻo e māvae. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻE fakatapu ki he ʻAfio ʻa e Tūʻuta. Fakatapu ki he Tuʻi Pālanei, Fua Lutai, Taimelo, Haʻa Tāpule, Pani Tāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki Palesiteni Siasi Fakatahataha ʻi Tonga, ko Tala Masilea. Pea pehē ki he Faifekau Sea ʻo e Siasi Uēsiliana Fakatahataha ʻa e kakai Tonga ʻi Nuʻu Sila ni, Faifekau Petasoni, fonua mo haʻa tauhi lotu. Fakatapu makehe atu ki he Kosipeli ʻo e ʻaho ni, taʻahine kau paionia ʻo e kalapu ʻi Fomana, ko e Taulanga Kupu. Ka mo e fakatapu eni ki he Konisela Tonga, Stafford ʻAho, lava mai he efiafi ni, tau ʻakau fakataha. I acknowledge the Minister of the Crown, Honourable Aupito William Sua. We are privileged and humbled that you are able to attend our 40th celebration with your busy schedule. ʻI he mamalu malepaia, ʻoku ou fakatalofa atu ai ki lau ʻAfio Sua ʻAupito Sio, le Minisitā ʻo e Tangata Pasifika. ʻI lau ʻAfio mai tatou, tatou ke tapuaʻi pā. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakatapu atu ki he holomua ʻo e Tohi Makatēkina. Mo kimoutolu kotoa ʻoku nau ʻuhinga fonua ʻi he kalapu fuofuanga, tuʻukimuʻa mo e tuʻukimui, mo kimoutolu kotoa ʻoku ke tau fānau. Kae ʻatā mai mo e miniti nounou ko eni kiate au, ke lafo atu ai ʻa e loulou toi ʻo ʻetau tēkina. ʻOku ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu mei tuʻa ʻo ʻOkalani, hoʻomou lava mai ʻi he efiafi ni ke tau kaungā kau fakataha. Mai ka Tonga Kio, mo Nafitali, ka mei Malauatu, Tavake mei Taniteni, kau tangata mei Christchurch, pea pehē foki pea mo e faifekau mei ʻEsipetoni. Fiefia ʻaupito ke tau kaungā kau fakataha he efiafi ni. Vave pē hono toʻotoʻo lalahi ko eni. Ko e ngaahi polokalama eni mo e ngaahi ngāue kuo lava ʻo ngaahi tuʻu he taimi ni. Makatuʻunga he tau fengāueʻaki lelei pea mo e Massey University, pea mo e Rugby League, Ponsonby Rugby League, ne lava ai e ngaahi meʻa ko eni. Ke lele pē ʻetau ngaahi pale Academic Awards ʻi he ngaahi campus ko eni, Albany, kae ʻumaʻā Palmerston North, pea mo Wellington. Mālō kau tangata e fai fatongia ʻo lava ai e ngaahi pale ko eni kiate kinautolu, e fānau lava meʻa mei he ʻolumotu Pasifiki, ʻi he ngaahi ʻunivēsiti ko eni. ʻE lava lelei foki kimuʻa ko eni pea fai e fili ʻa e ʻOferenite ʻetau koosi, fakataha pea mo e ʻUnivēsiti Massey, kapau naʻa pau fakataha. E polokalama ko ē naʻe ʻiloa ko e Tālanga Fakafonua, fekauʻaki mo e Temokalati ʻi Tonga. Naʻe ʻaho tolu, naʻe meʻa ai e Taʻahine Pilinisesi Pule, kae ʻumaʻā e Palēmia, mo e kau taki fonua ʻo Tonga, kau taki lotu, mo e kau mataotao ʻi he ngaahi fakaʻatamai ʻi he ngaahi vaʻa kehekehe ʻo nau alea mo e ngaahi pēnolo, ki ha founga mo e ngaahi fakakaukau lelei, tokoni ai ki he olanga ʻo hotau kiʻi fonua ʻo Tonga. Ko e polokalama ko eni naʻa tau fiefia ʻo tau kaungā kau fakataha pea mo Matafea, ʻo Fofoʻanga mo e fānau tēkina ʻi Tonga, fakahoko e fatongia. Fakamālō atu ai kau tangata. ʻOku kei tuʻu holo atu foki ʻetau kaungā kau ʻi hono sponsor ʻa e stage ko ē ʻa e kau Tonga ʻi he Polynesian Festival ko eni ʻa e fānau ngaahi kolisi. Ko ia ai, kau tangata, ke mou ʻeva ki he festival, mou afe atu, ʻi ai pē tau tengeki ʻe ua ai, ʻi ai pē fānau. Nau fakaʻofa fiefia, tau poupouʻi foki ʻa e tafaʻaki ko eni ʻi he festival ʻa e fānau. Kuo kamata ko ē foki e feinga paʻanga ʻa e Fofoʻanga Saute. ʻOku lele foki kuata e kau tangata, mālō ʻaupito ko eni, kuo lava ko e ngāue ʻuluaki. Ko Maʻasi eni, tau sio ki ai. Tau nofo pē ʻo fakaongo ki he talamai taimi ʻe fai ai, tau kau kātoa ki ai. Ko e kau ko ʻetau ngāue ko ʻetau sio ki he taimi ni. Pea ko e fihiʻanga foki ʻa e ngaahi fofoʻanga ko ē ʻi Saute. ʻO Amalū, Puʻanga he Kolokakala. Naʻa nau fakatahataha kotoa ki Tanitini, ki he faifekau Sikopole, ʻo toenga, ʻo fai ʻenau feohi. Nau tala ʻo toe ʻenau ʻofa, ko e ko ʻenau fakafofonga ʻo mai, ko e ke nau lava kotoa mai ʻi he efiafi ni. Kaungā Tekina, ko e pale pē ʻetau ngāue lelei, ko ʻetau toe fai lelei ia. And of course, we are privileged this afternoon. We have the Minister for Tangata Pasifika here with us. Yeah. Hopefully in the future we will have closer relationship with him. Possibly, I've approached him in the community that we might help each other out. I hope we will work closely together. ʻOku ou fie fakamālō, mālō ʻaupito ki he Palesiteni ʻo e Siasi Fakataha ʻa Tonga. Faifekau, ko e faifekau ʻa Ilomantini Lea, kae ʻumaʻā faifekau Lasinga Pita, faifekau vāhenga mo e kāingalotu ʻo Tonga. ʻOku mou fakafaingamālieʻi mai e falelotu ke tēkina mai ai e fofoʻanga he efiafi ni. Hoko hotau muʻoʻanga he efiafi ni. Tauange mo e ʻOtua Māfimafi, ʻo hoko ai mo e Palesiteni. Kaungā e kāingalotu. ʻOku ou fakaʻapaʻapa atu kimoutolu kotoa. ʻOku ou fakaʻapaʻapa atu kimoutolu kotoa, ʻoku mou kātaki. Kuo matau hiva, ka mou ala hiva ke tau tuha. ʻI he sēniti mei he siasi ko ʻetau kole. Mālō ʻaupito. ʻOtua Māfimafi, mau toe hanga hake ʻAfio. ʻIkai ke fiu pe pahi ʻa homau ngutu he tāpakua. ʻA e mataʻikoloa, koloa, ʻa e maʻu ʻa e moʻui. Ko e talaʻai ʻo Saione, ke mau lukuluku, koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻa e ʻofa. Kuo tō mei he ʻEiki Palesiteni pea mo e kāingalotu, fakakoloa ai ʻa e matekinga. Mau hapai atu e ngaahi nima. ʻE ha meʻa ʻe puli pē ʻo kiate koe. Mau tuʻu hake mo mau tau tuʻu hifo ʻo ʻai mananga ʻa e ngaahi nima kuo nau fola, koeʻuhi ke ʻaonga ki he Palesiteni mo e siasi. Fakamonūʻia mei langi. Fai tāpuekina mai. ʻI he huafa ʻo Kalaisi, ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. toe hiva ai. 600 pea mo e 603 e himi. Ko e meʻa ke tau hiva. 603, e kaveinga himi ko eni, ʻE tuku hoku loto. ʻEiki, neongo ko e hā, pule ʻaʻau ʻoku fuʻu eʻa. ʻI he ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Ka pule mai ke tuku ange ʻeku koloa ʻAisake. ʻI he ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Ka pule mai ke u mahakiʻia, fakaʻausino ke pekia. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Fitu e konga mo e fakaʻosi. ʻEiki, liliu hoku loto, ke u tui ai pē ki ho poto, kae faingofua ke ke talia, ke fai ho finangalo ia. Tau lotu. Kuo mau hanga atu kiate koe he houa ko eni. Kole ki he ʻAfiona ke ke hāʻele mai ʻo tataki ʻa e mānava mei ʻitāniti, ʻo mau lea ki hoʻo folofola he hoʻatā efiafi. ʻIa Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻafioʻanga. Fakatapu ki he potu toputapu ni kuo fakatapui ke malangaʻi ai ʻa e kosipeli pea mo e folofola ʻa e ʻOtua, ko e talaʻanga ʻo e folofola. Tapu ki he mafua, Loteau, kau mai e fale ʻo e kau matāpule. Fakatapu maʻu ai ki he tangataʻeiki palesiteni, kau mai e kau faifekau kotoa pē. ʻIo, fakatapu maʻu ai heni ki he Minisitā ʻo e Pasifiki, William Suʻa, ʻi heʻetau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Talamokapui, ʻe talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, kae ʻatā moʻoku ke fakamonū ʻa e koloa kuo tō moʻoku he ʻaho ko eni. Telefoni ange ʻa Mausa ʻo talaange ʻe fai ʻa e malanga ko eni. Ko e fehuʻi, ko hai au ke tuʻu he ʻaho mahuʻinga ko eni? Ko e talaange kia Mausa, fakafetaʻi ʻemau koloa. Tuku ke u kakau atu he potu tahi ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni, ʻaho ke malangaʻi ai e mahuʻingaʻia ʻa e tangata fuofuaʻanga kotoa pē ʻo Aotearoa, hono pāoaki ʻo e feohiʻanga he Tanoʻa, talu mei he 1978 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Kaveinga malanga ʻo e ʻaho ko eni, ko e veesi folofola ʻo e ʻaho ko eni, ko e angavaivai te ne tataki ʻi he meʻa ʻoku ngofua. ʻIo, ko e angavaivai te ne ako ki hono hala ʻoʻona. Kaveinga, tau hoko ko e kau angavaivai. Folofola ʻo e efiafi ko eni, I'd like to try to put it in English. I nearly had a heart attack when I see the Minister of Pacific walk in. But thanks God for his help. My verse for today, for tonight, humility will lead us to what is right. The attitude of humility will lead us to greater knowledge of and understanding. My theme, our call for Fuofuaʻanga Club, to be a people of humility, ko hotau ui, tau hoko ko e kakai loto lelei. Ko e ui ʻa tautolu he ʻaho ko eni, ke tau angavaivai. I'd like to have this opportunity to welcome William Suʻa for this evening service for the long year of the Fuofuaʻanga in Aotearoa. If you look to your left-hand side, there's a grey-haired man sitting there. His name is Nelson Tupou. He's one of us. We come together with Simon Koloamatangi, as we know, is Mafua ʻAlulutai. And the two guitar men, they pass away. Their name is Moala ʻEua or Peni Maitaki. We all come around every Friday or Saturday. We drink kava. We play some music that help us to release the work, the load work that we done in the whole week. But now, while we're doing this at 42 Trident Street, our professor here, Malakai Koloamatangi and Mausa, they were still in J-ball. They were around the time when we finished drink kava, they all come in and fakamahamaha taku mete. Ko e talanoa ia ʻo e Fuofuaʻanga, mei he kamataʻanga ʻi Aotearoa. ʻOku kau pē he muimui holo he fuofuaʻanga ʻi Tonga. Pea u hola mai au ki Nuʻusila ni he 71. Nofonofo holo heni, pea maʻu mo e hoa heni. Ka ko ʻeku nofo mai pea mafua ia Saimone Koloamatangi he hala 42 ʻi Brighton. Ko e taimi ko ē naʻa ma felōngoaki ai, ko e taimi ia naʻa mau faikava ai. ʻE mo e tokoua, ko e faʻētangata ʻa e tama ko Lalalo, ko Henelika. Puke mai e fuʻu tama ko ia, tama ʻi Taufua, ko e tama palu kava. Pea ko e tolo ko ē naʻe palu ʻaki e faʻētangata Lalalo, ʻoku mau kei tauhi pē tō ko ia mai. ʻI heke mau holo mau tō ki lalo, ʻi inuinu ai. Kae fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua mo ʻene pule kuo hoko ki he kau tangataʻeiki ko eni ʻo nau puli atu. Pea ko e fehuʻi, kei toe holo ai. Pea tali ko ē kau tangataʻeiki faifekau, ʻave e lelei kae tuku e kovi ke foʻi. Kui pē ʻoku ʻuhinga pē ia kei moʻui ko eni ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho fakapule. Kae kehe, tau foki mai ki hotau folofola he ʻaho ni, pe miniti ʻe 2, pe miniti ʻe 3, ʻo feʻunga ʻū hiva ko eni ʻoku fai. Ē? Folofola ko ē ʻo e efiafi ni, talamai he folofola, ko e angavaivai te ne tataki ki he meʻa ʻoku ngofua. Angavaivai te ne ako kiate koe ʻa e hala ʻoʻona. Kapau te tau fehuʻi he veesi ko eni, ko hai ʻa e angavaivai? Te tau tali kotoa pē, ko e ʻOtua, pe ko Sīsū. Saame ko eni ʻoku ʻiloa, Saame ko eni, ko e Saame ia ʻa Tēvita. Pea ko e lau ko ē ʻa e tama fakatotolo Tohi Tapu, ko Kalavini pe ko Ainsworth, ko ʻenau tala ʻanautolu, ko e Saame ko eni, ko e faʻu ia he taimi naʻe nofo haʻisia ai e kau Pāpilone, ʻa e kau ʻIsileli ʻi Pāpilone. Ko e tala ʻe taha, naʻe faʻu ʻa e Saame ko eni ʻe Tēvita, lolotonga ʻene hoko ko e tuʻi ʻIsileli. ʻUhinga ʻene faʻu, ko e fakakaukau ʻa Tēvita ko ia ko e tuʻi ia. Pea kuo ʻosi taimi ke holoki hono ʻulungaanga fefeka, ke fakavaivai ki hono ʻOtua, he ko e meʻa ia ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua. Ke hoko ko ha tuʻi, ʻulungaanga vaivai, pea mo ʻofa. Naʻe mahino ʻaupito pē ʻa Tēvita ia he ngaahi feingatau naʻa ne fai. Naʻa ne ikuna e ngaahi feingatau lahi. Ka ko e aʻusia ʻa Tēvita he efiafi ko eni, te u holoki hoku loto lahi, te u holoki hoku ivi lahi, ke u fakavaivai ki he ʻOtua, koeʻuhi he te u fakalāngilangiʻi ai ʻa e ʻOtua. Fakakaukau ia naʻe hanga ai ʻe Tēvita ʻo mānava mai ʻaki ʻa e veesi folofola ʻo e efiafi ko eni, pea ne talamai, ko e angavaivai, ko ia te ne tataki au. Ko e angavaivai, ko ia te ne akoʻi au. Ko ʻetau veesi malanga ia he efiafi ko eni. ʻE pē kiʻi meʻa ʻe ua ʻoku tokanga pē. ʻUluaki, tau ako ke tau angavaivai ʻi he feohiʻanga. Tokolahi e ngaahi feohiʻanga ia, Haʻu ki ai e ngaahi loto fefeka, loto lalahi. Mahalo ʻoku meʻa ʻa Pitasoni, faifekau, ʻa e tangata ʻi Loloaʻa, tangata ʻe taha ko Tonu ʻOtutaha, ko e tangata ʻe taha ko Tēvita Havili. Taimi ia kei fai e kātoanga Lautohi Puleʻanga 50 tupu. Fai e kātoanga ʻi Matangimālie, kae ʻalu ʻa Tēvita Havili ia mo e kau talau mo kāmeli, tā Falaleu. Hū mei he ʻapi ki he ʻapi. Nau aʻu mai ko ē ki Pouono, kuo mapeʻe atu ʻa Tonu mo e kau Falaleu pea tā mo nautolu. Pea toe ʻa Tonu, kae ʻumaʻā ʻa Tēvita Havili, pea na fuhu. Talanoa ko ē ʻo e ʻaho ko ia, naʻa na fuhu pē pea na tākoto ʻo fesiofaki. Na malanga pē ko ia ʻo hū ʻi he kalapu Valupeku, ʻi he ʻapi ʻo Pasikala, ʻo inu kava fakataha. Loloʻanga ia e ongo loto fefeka ko ē. Fakavaivaiʻi ai e ongo tangata ko eni ʻi he kalapu Valupeku, ʻapi e tangataʻeiki ko Puka. Pea talu mei ai, ʻalu ʻa Tonu ʻOtutaha ʻo langa ʻene kalapu ko Langa Hake ʻi Niapita. Pea ʻi ai pē ʻo aʻu ki he ʻaho. Kau tangata, naʻa tau haʻu mei Tonga mo hotau ngaahi ʻulungaanga kehekehe. Loto ʻoku lalahi. Ivi ʻoku lahi. ʻOku ʻi ai e tau mai mo feohi e fuofua ʻama. Hanga he kava, mo e tau fua ko ē ʻa e kava, ʻo fesi hotau loto mei he loto lalahi ʻo loto vai. Ko e meʻa ia ʻoku fai. Ko ʻetau inu kava, ko ʻetau feohi ko ē he loto fale ʻo e fuofuaʻanga, kau tangata, ko e loto fale ia ʻoku ʻoʻi ai kitautolu, ke tau angavaivai, pe tau pehē ni, feangavaivaiʻaki, fetauhiʻaki ʻa e vā ʻo e tangata mo e tangata. Taimi ko ē te tau fai ai e fetauhiʻaki ko ia, pea ʻoku ifo leva e feohi. Ko e lea pē ʻa e kiʻi leka siʻisiʻi ʻe taha, kuo tuʻu kotoa e kau lalahi ʻo fai. Pea ke nau toe sio nautolu ko Mafua ʻoku lea mai. Taimi ia ʻoku ifo ai e feohi ʻa e fānau fuofua. Ko hai pē lea mei he tuliki, ko e meʻa ia ʻoku tau fai. Ko ʻetau feohi ko eni he loto fale ʻo e fuofuaʻanga fānau, fakamālō atu kia moutolu. Fakamālō kia Mafua, Fataimelo mo e kau tangata mei Saute, ʻoku mou puke ʻa fufula hotau fatongia. Ko hotau fatongia fānau, ko ʻetau ngaohi tangata ke fakavaivaiʻi honau ʻulungaanga. Tau ōmi mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe, ngaahi loto lalahi, ngaahi loto. Ka ʻoku tala ia hotau folofola he ʻaho ni. Kapau naʻe loto ʻa Tēvita ko e tuʻi ke fakavaivai ki hono ʻOtua, hā e meʻa tau toe tangutu ai? Fiemaʻu ke fakavaivaiʻi hotau loto, ka tau fesiofaki. Ko e taimi eni tau tangutu fakataha pē, ka tau fesiofaki. ʻOku fiemaʻu ia tau fetalanoaʻaki, fakaava hotau loto, kae lava ke tau talanoa mahino he tanoʻa ʻa e fuofua. ʻI ai e Faifekau Pitasoni kae ʻumaʻā e Palesiteni, ʻoku nau tangutu ai kae ʻumaʻā e Faifekau ʻo loto Tonga ni, ʻoku nau tangutu ʻi hotau tafaʻaki, ʻoku nau fai hotau fakalelei. Ko e lotu ʻoku nau fai, tokoni ia ke fakavaivaiʻi ai kitautolu. Tokoni ia ke pelu ai hotau ngaahi loto lalahi, ka tau hoko ko e fānau ʻoku angavaivai. ʻI he fakakaukau hono ua, Tala mai hotau veesi, ko ʻene meʻa ʻeni ʻe fai kia tautolu. Te ne hanga ʻo taki koe mo au, te ne taki e kalapu fofoaʻanga Aotearoa, kae ʻumaʻā e fofoaʻanga Saute, te ne taki he hala ʻoʻona. Hala ʻo hai? Hala ko ē ʻOtua. Ka ko e hala ko ē te ne taki kitautolu ki ai, ko e hala ia ʻoku fonu he tāpuaki. Ko e hala ia ʻoku lahi hono kelesi. Ka ke ka fou atu he hala ko ia, ko e ongo ʻoku vaivai maha hoʻo kelesi, ke ke ʻita ki ha taha, kaungā fononga, hanga hake. Ka ne fakatafe atu e nonga mo e fiemālie ki ho loto. Tau tupu hake pē tautolu he fofoaʻanga naʻa tau lotu. Ka ko e pole pē ia ʻo e ʻaho ni. Ka ko e ongo ʻoku ke ʻita ki ha tokoua, ʻa ia ʻoku tau feohi he fofoaʻanga he inu kaungā. Hanga koe ki he ʻOtua. Kae ala mai e ʻOtua ia ʻo ʻoatu e nonga mo e fiemālie, ke ne fakafonu ho loto ʻaki ʻa e kelesi lahi. Pea ko e kelesi ko ia, te ke tuʻu hake koe ʻo tulimui atu ki ho tokoua, ʻo fāʻofua ki ai. Ko e fofoaʻanga. ʻOku tau tanoʻa taha, ʻoku tau ipu taha, ʻoku tau meʻakai taha. Kapau leva ʻoku tau taha, ʻoku fiemaʻu ke ke hū ki loto fale ʻo e fofoaʻanga. Tautau ho loto. Tuku mo ʻatamai lelei ʻo tuku ai, ka ke hū atu ki loto, ke lote ai kitautolu. Taimi ko ē lote ai kitautolu, tau toki hū mai tautolu ki tuʻa ʻo toʻo mai ia ʻo ʻai. Ke tau ō ʻo nofo ʻo vakai ke ʻoku sai koe ʻikai meʻa naʻe fai mai. Ka ko e fekau ia ʻo e ʻaho. Fiemaʻu pē ia ke tau fakavaivaiʻi kitautolu, fanga tokoua. Taimi ko ē te tau fakavaivaiʻi ai hotau ngaahi loto, lea pē ʻa mafua ʻe taha, tau nima mo e mahi. Lea pē ʻa Fataimelo mo Sosaia, tau nima mo e mahi. Ko e fekau ia ʻo e efiafi ko ē. Fiemaʻu ke vete. Vete ngaahi fakapona moʻui. Ke tau maʻu inu kava lelei mo fiefia. Ko e fekau ia ʻo e efiafi ko eni ʻoku tala mai he Saame. Kapau naʻe fakavaivaiʻi ʻe Tēvita ia ki he ʻOtua, ha meʻa ʻoku tau taʻelava. Kuo pau ke tau lava ʻe tautolu, ko e kakai loto lalahi kitautolu, ko e meʻa naʻa tau maʻu ʻi Tonga, loto lahi. Tuku e loto lahi ia ʻi ʻapi he motu atu ki ʻapi loto lahi. Haʻu koe ki he inu kava, haʻu ʻataʻatā ki ai. Ke toki heu ai koe ʻe Pitasoni ʻo tuku ki tuʻa. Ko e fakakaukau ia ʻo e ʻaho ni. Ka ko e pole ia ʻo e ʻaho ni kia kitautolu fānau fofoaʻanga. Kuo pau ke tau tuʻu fakataha. Tau ngāue fakataha. Ke fakavaivaiʻi hotau loto. Taimi ko ē te tau fakavaivaiʻi ai hotau loto, ka ʻoku moʻoni leva e moto. Lau e ua taha. Ka ko e fika kātoa. Taimi ko ē ʻoku tau hanga hake ai ki he ʻOtua ʻo kole ki ai, ʻEiki fakavaivaiʻi au, kau taha mo e tokoua. Hangē ha fakatali ʻe hifo mai ʻa e kelesi mo e tāpuaki ki ho loto. ʻE fonu ia he kelesi ko ʻene tuʻu hake ʻo fāʻofua ho tokoua. Fekau e ʻaho ko eni. Ke tau fakavaivaiʻi kitautolu, kae lau e ua ko e taha, ko e fika ia ʻa e fofoaʻanga. ʻĒmeni. Kolokola eni e fakaʻosi ʻaki e tangata. Tō fā mai ʻa e ʻEiki ʻi he fale. Sivi ʻa e ngāue ʻoku fai. ʻEke ʻa e loto pele. ʻOtua māfimafi mo taʻengata. ʻA e ʻAfiona ko koe ʻOtua ʻoku tāpuhā mo māʻoniʻoni. Kei tāpuhā pē hoʻo pule. Kei māʻoniʻoni hoʻo tuʻutuʻuni. Pea kei haohaoa ho finangalo mei he toʻutangata ki he toʻutangata. ʻA e ʻAfiona ko koe pē ʻa e taha ʻOtua talu pē mei muʻa ʻi muʻa. Ko e Tamai, ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e ʻAfiona. Ko e tolu ka ko e taha pē. Fanga e lupe ʻo taʻetoelaʻa ke tō ʻi he fonua. Ka mau fakamoʻoni Sihova Sāpaoti. Ko e ʻOtua ko langi, ʻOtua ko māmani. Pea ko e maama koe, ko e maama koe ki heʻemau moʻui. Mau tefua ʻi he fakalautala ke fakakakato e fatongia ʻo e kalapu fuofuaʻanga ʻi he taʻu ko eni. Naʻe fai ʻe he ʻAfiona hono maluʻi mo hono tauhi kimautolu. Ke mau fakamoʻoni ʻOtua mo e muʻaki lotu e feituʻulaʻā ko eni ko e potu ʻoku mau fai ko e potu mola pē. Ka ko e ʻOtua koe ʻoku ʻikai te ke malomaloaʻa, pe te ke tātāpulelangi. Ka ʻoku ke ʻafio ʻi homau lotolotonga ke tuku hamau tāpuaki. Tautaengata mo lau ʻitāniti ʻAfiona ʻOtua ko e moʻui mo moʻoni. Pea ko e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni. Kakato e taʻu 40 e kalapu. Fuofuaʻanga mo e kaveinga mo e motu. Fakatoetapu pea fakateolosia. Ke lau pē ua ko e taha. He naʻa ke hoko mai ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi ke holoki ʻa e vahevahe ka mau hoko e ua. Taha pē au. Taʻu 40 kuo mau lava. Pea ʻoange mai ʻo manatu ʻOtua ki he fononga naʻe fai ʻe he fānau ʻa ʻIsileli he toafa. Taʻu ʻe 40. Naʻa ke hanga ʻo ʻoʻota. Pea ke maluʻi mo ke tauhi. Folahi mo e fale, mo e ngāue mo e pou maama. Ke fakatū kinautolu ki he pulua taʻofi. Pea ke fakamahino ai ko e ʻOtua koe, ko e te ke hola mei he faingataʻa. Ka ʻoku ke ʻAfiona lotolotonga. Ke fakamoʻoni ko Sihova koe, ko Sihova Siaila. ʻOtua, mau fakafetaʻi he ʻoku langi ola, pea ʻoku langimalie pē ʻaho. ʻIkai ʻaupito ke langi tupu. Ko e ʻaofinima tāpuhā ʻo e ʻAfiona. ʻAho ni naʻe fai pē hono lotua mo e toka polokalama. Ka hono fakahoko, ko e ʻaofinima tāpuhā pē ʻo e ʻAfiona. ʻOtua, mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona, he mau ʻaho feʻunga mo mautolu. Tangata ʻelohimi ē kuo ne malava ke folofola. Ke fai ʻaki hono fakaʻilonga ʻo e kakato ʻo e taʻu 40. Ko e meʻa siʻisiʻi. Ke mau fakafetaʻi mo fakamālō ʻi he pula ʻoku mau fai atu. He ʻoku meʻa hena kātoa ʻi he uike. He ʻoku meʻa mai ai ʻa e Minisitā Pasifiki, Honourable Uila Siosio. ʻOku meʻa mai ai e Konisela Tonga, Stafford ʻAho. Pea ʻoku tefua he Saione pea mo e fakaʻotaha ʻo e ʻAfiona ʻa e fānau tēkina. Meʻa naʻa tui palele ka maama folu tai. ʻOku hena faifekau Siama Hau Faifekau. Ke malava ʻaho ka hono folofola. Mau fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻIkai te mau lavava pe te mau laufuavaka. ʻIkai te mau mata pe ke hea, ka mau mata mei he feiva, pe mau mata mei he pap. ʻA ia ke tula tāpuaki pea mo e monūʻia ʻi he kalapu fuafuaʻanga. Mo e lotu naʻe fai mai kau pekia, kuo mole kakai naʻe fai ki ai e palaoa. Toe pē ʻAfiona Sīsū ko koe ia maka lau kola. Folau naʻa mau fai mai ʻOtua he taʻu ʻe 40, kakato ka holi. Naʻa mau folau tefua pē. Kae mo e lea ʻoku taka he fonua, ko e tefua pē ʻa Vakalautaka. ʻI ai e kau Lemeki, naʻa nau monomono ʻa e vaka ko eni. Kuo nau tō tau hala fononga. Naʻa nau monomono e lā ma kosipeli, ma mo folofola. Fai ʻaki hono fakamalava mo hono taki fānau ko eni. Taʻu ni mau fakafetaʻi. Kuo kakato e taʻu 40. Ka mau fakamālō pē ʻOtua he malu moʻui ʻoku fai mai. Folofola ʻa e ʻaho ko e toka mei moʻunga e tangata ʻa e ʻAfiona ko e tangata ʻelohimi. Ka mo e folofola ko māmā mo e ʻaho ni. Ke mau hoko e fānau fakavaivai kimautolu ki he ʻAfiona. Mo e pē Saame ʻaho ni. ʻA e tangata naʻe malava ko e ʻAfiona Tēvita. Sihova, ʻoku ou hapai hoku laumālie ki he ʻAfiona. ʻE ʻOtua, ʻoku ou falala kiate koe ke ʻoua naʻa mā. ʻOua ʻe kole kiate au ʻa hoku ngaahi fili. Ko e fakavaivai, ko e taha e ʻulungaanga ʻo e ʻAfiona. Kuo toka ke folofola ʻo Sevenati mei moʻunga, ko e malu ʻo Tamai. Kātoa ke ʻaonga kiate kimautolu pea mo e kau fuafuaʻanga. Mafolu tai ʻOtua, kakai melo pea mo e fānau ʻa e maka tēkina. Ke mau maʻu e loto ʻiate koe Sīsū, fai ʻaki e feohi pea mo e talanoa. Mo e langa fonua, mo e langa fāmili, mo e langa lotu ʻoku mau fai. ʻI he kalapu fuafuaʻanga. Ke hoko pē ua ko e taha. ʻIo, ko e fakavaivai ko e tukulolo. Tēvita ē, naʻe mau tāmaki he faingataʻa ʻo tau ʻi tuʻa loto foki. Kae hanga ki he ʻAfiona, ʻe Sihova, ʻoku ou momoi atu hoku laumālie kiate koe. Ko e momoi ko e ʻilonga e falala kakato mo e fakavaivai kimautolu ki he ʻAfiona. Ko e momoi ko e fakaʻilonga e kakai ʻoku lau tui mo falala kiate koe ʻOtua. Naʻe pehē pē ʻa e momoi ʻa Tēvita hono laumālie, ka ne fakavaivai. ʻUluaki fā ʻene fai momoi, ʻuluaki. ʻI pau ono, pea tuku mo toko. Sihova, ʻoku ou momoi hake, hapai hake hoku kakai, mo e fonua ki he ʻAfiona. Sitiveni ko e ʻuluaki mātā, naʻe momoi. ʻE mamata ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona ʻoku ʻafio ai ʻa Sīsū he toʻomataʻu ʻo e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku ou tuku atu hoku laumālie kiate koe. Lea fakaʻosi e fetuʻu lea naʻe fai he kolosi ʻe he ʻAfiona ʻOtua. ʻE Tamai, ʻoku ou tuku atu hoku laumālie kiate koe. Ko e fakaʻilonga e fakavaivai ʻo e tukulolo kakato, kae fai finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻOtua, ko e manatu, fai tāpuni kimautolu pea mo e folofola kuo mau fanongo he meʻa kula ko ē. ʻOua muʻa naʻa tau tuʻa fanga ʻi he fānau maka tēkina. Kae tongi he tongi ʻo e moʻui. Ke hanga he folofola ko ē ʻo pukepuke kimautolu ʻi he fononga ki he kahaʻu. Ke kei hoko pē folofola ko e fakamaamaʻanga ia ʻo e feohi pea mo e ngāue ʻoku mau fai he kalapu fuafuaʻanga ʻa Aotearoa ke tau ʻo mau sia. Tāpuaki mai ʻOtua. Sevenati kuo pili ki moʻunga. ʻA e folofola kuo ne māmā mai mo ia. Kuo fai tāpuaki ʻOtua, ko ka folofola mai kuo ne teuteu. Fakamaau ki hono faingataʻa pea mo fakamonūʻia. Fakamaau mai fāmili, tapu kotoa pē Tamai. ʻOku ke toe moʻui lōloa. ʻI fai ʻo hono tāpuekina mo fakamonūʻia. ʻI he ko eni mau fai tāpuekina mai mautolu. Fānau ʻe pea mo e kaungā kotoa pē ʻoku mau kau he ʻaho ko eni. ʻAi, langilangi ʻa Sihova he meʻa kotoa pē. Lotu ʻoku mau fai atu. Ua pē kulu halo ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻEmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻa hoʻo fai ʻa mafua, mo e fānau fofoʻanga. ʻEmeni. Fakatulou atu. ʻE titilo kau ana ʻi ngā moʻunga tapu ʻo te motu. Tēnā koutou. Tēnā koutou. Tēnā koutou. Kia tātou vaka huhua, haere koutou ʻi lunga ʻo koutou vaka vailua. Tēnā lava atu ʻo koutou kātoa. Mafua ʻi Lulutai. Lote au he lotu. Ko e tau motuʻa ʻo e fonua ʻoku kei tuʻu kakato. Ke tala malu ʻo Tonga ʻoku kei hao. Ko e fau ē kuo pulonga. He vaenga ʻe fā ʻo Vaimatoka. ʻOku maʻalifekina ai ʻa e fua tupua ʻo hotau fonua. Kae tuku muʻa ke u malumalu fatufatu ʻi he teolosia ʻo e fuka ʻo Tonga ʻoku kei vilingia. ʻOku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu kia Tuʻifua. Kamuʻa ka toʻoni mo ʻEiki. Paloto manako e hau. Pea pehē ki ha kala hingoa ʻoku ʻikai ke aʻusia ʻeku meʻa fakaʻatā. Ke aʻu atu ʻeku matamu ki ai. ʻO tapu atu kia Mofua ʻi ʻUlutai, kau mālō te au he lotu. Mo ha matāpule. ʻO tapu atu ki he ʻEiki Palesiteni. Siasi Fakatahataha ʻo Loto Tonga. Fakataha ʻi Lomaisingilea. Kamuʻa ʻa e kau faifekau ʻo Siasi Fakatahataha ʻo Loto Tonga. ʻE mo ia fakatapu atu. Pita Fonua, kau Pita Fonua. Mo Siasi Angatonu. ʻO tapu atu. Tangata. ʻO toka e kosipeli. ʻO Tauranga. Kuku Vanua. ʻE Muhu. ʻE mo kimoutolu kotoa pē. Ka talangata muʻa he ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. ʻA ia ha lea sikahema ʻe tuʻa kau ia ʻe fai fatongia. ʻO kole fakamolemole atu, pē muʻa ke u fanga he lotu ʻo talangata fonua. ʻO fakahoko atu. Hoko fatongia. Ko u sio hifo he polokalama naʻe toki telefoni pē ʻa Mausa ke fai ha fakamālō. ʻO ia, pē fuafuanga, tala mai pē te fai leva. Nē. Ko e fuafuanga ē, ʻo pē. Alea mai pē, kapau ko pau ke te tuku. Ua ke fakamālō, fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. ʻO tau fai ʻaho ko eni. Ko e ʻaho ʻoku na pakapaka mālie, pea ʻalo mālie, pea langi lanu, pea langi lanu hotau ʻaho. ʻAho, ʻaho, ʻaho. Tau fakamanatu ai ʻa e fokotuʻu ʻa e kalapu fofoanga ʻi Aotearoa. Fakamālō atu ki he houʻeiki. ʻE Fua. Mo meʻa fuoloa eni ke fakahouʻeiki ai atu. Mau kātoanga tuʻa mo masiva ko ē. Mālō atu ki he Palesiteni. Siasi Fakatahataha ʻo Loto Tonga. Tamanū Sila. ʻOmi ʻa e ngofua ke fakatūʻuta mai vaka ʻa e fuafuaʻanga. Ko e meʻa mai pē ko e motuʻa tuʻa au, ko e motuʻa masiva. Mo ʻeku nofoʻanga ʻe tuʻa ngalo pē. Pea naʻe fai pē ʻeku toutai. Ko e potu ia ʻoku tonu ai ʻeku siu. Ko e potu ia ʻoku fai ai ʻeku kisu. Ko e potu ia ʻoku fai ai ʻeku tulituli henga mo tuli lau manu. Mo ʻalu ia ʻi moana. Ka ko loto hapa ʻe Keina. ʻO fakatūʻuta mai pē maka ʻa e fānau ʻa e Kasapo, maka tēkina ʻi moana. Ko e kelesi pē ʻo tau ʻOtua ko. Fakafetaʻi pē ki hotau ʻOtua, ko ʻene tuku muʻa ko e kelesi. Kelesi tokamuʻa naʻe fakatupu pea tau tauhi pē ia ke fakamoʻui. ʻA e kelesi tolonga ke holo ki ai ʻetau moʻui. ʻA e kelesi tauloto ko e founga ia mei taimi. ʻA e kelesi lolotaha ko e fofonga mei Sisa. ʻA e kelesi faifio ko e haofaki moʻui ia. ʻA ia ko e fakamālō. Hifo, fakamālō, ko e fānau. Fānau ʻa e Kasapo. ʻOku ou takitaki mautolu ʻaki e manu mai. Māfana homau loto. Māfana, māfana. Māfana homau loto, pea mau toto ʻoa. ʻE talitali lelei kimautolu ʻe siasi. ʻE fale lotu ʻo e siasi. Ko e mālō tuʻa, ke motuʻa tuʻa ko ē, ko loto pālele. Tuku muʻa ke au. Ke au mo ha tuku ake ʻeku fakaʻalea. ʻA ke toʻo hake fonua. ʻA e fakaʻapaʻapa. ʻA e feveitokaiʻaki. ʻA e mamahiʻi meʻa, mo e ʻofa mamahiʻi meʻa. ʻA e fakatōkilalo. Ko eni ʻa e uho mo e kamoloto ʻo ʻetau moʻui. ʻEtau ʻenga ʻi fonua. Pea ʻomi ia ke lotu fakataha mo ʻetau kaveinga folau. ʻOlote ke lotea, ʻolotea ke lote, ʻolote ke na fangafanga, na fangafanga ke kapau ka lote ʻo mau. ʻOle ko ia ka mau fakaʻeiki na fai. Ko e taulanga ko. Ko ia, ko tukua ke tatau atu. Tatau atu. Ko e tatau naʻe fai ʻe Sīsū he. Ko e meʻa pē te u ʻilo ai kimoutolu ko e foafoaʻanga mo e kau ako, ʻaki haʻamou feʻofaʻaki. Pea tau tau fefuaʻaki homou mafasiaʻanga. Ko e passport ia ke mou ʻikai. Kapau ʻe tatau ʻe taha naʻe fai papa. Kapau ʻoku mou ʻofa he folofola. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku moʻoni, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku totonu, ka mou tuli tupua. ʻIsa, ʻa e leʻo naʻe ongo mei he kolosi ka. ʻOsi, mafua. Kapau naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe nimo ʻi talavou ke tofa tau ia ke mafua. Mo fakamolemole. Tau vā ai e fuifui lupe e folofola. ʻAho ni ko e ʻaho ʻa e fatongia. ʻOfa pē ke toka he tau ʻa e makamaile ʻa e ʻOtua, laha mai hono hingoa, leva malanga mai ʻOtua. Haleluia. Mālō atu ʻa e fakatapu atu mo toto ʻi he. Mo ʻiloi mau pē mo e taha e kaveinga e foafoaʻanga, ʻi he ua maau. Ia, ko e lava e polokalama fakaʻofisiale, ko e kau kiʻi polokalama taʻeʻofisiale. Koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻi heni ʻa e meʻa mai ʻa e minisitā ko ia ʻa e Kalauni. Pea ʻoku totonu